Kapre constituency along ason thotsi ladak Langpher along ta pen nangan Monsam la pen kachingthur nang dolo busi KACCM tuliram ronghang ningji Pregjam constituency along BJP sarkar atum charilo pupen ko ansi kachingthur asai la pen Monsam kedoma phuthak raratuma phan klar dak la pen waisa pen kethan kimungja phan pora kidam tang preni phain kore isiarni Langpher constituency along ta Monsam la pen kachingthur amai padopon lo Wangso mai long KACCM tuliram ronghang aluhi sarpom man pendang lo man peng pen MP Horen Singh be MLA atum Dida Singh leng pen Tor Singh ronghang la pen MACN parta BJP asong long arpuki do atum chetong do Maya long jasanet KACCM tuliram ronghang kaningja tengke BJP asong council along sarkar chari lo pupen karbiang long atokanota towar me lang pen chenglo kapre kachingthur amuk penangan nang dolo sonsi ladak Langpher hawara long ta towar lang hem la pen kapre amuta chingthur dunglo lasike bangjir ni amso se chingthur bonjilang pusi ningjepon Monsam kira citing tim karbiang long pada parti keklaim kita rar on waida klapsa pen seperti dia amai bangke lapen militum naningkan kira citing dia sayang beng keklaim pon so waida klapsa pen lapen Monsam itu karbiang citing keklaim pon lapen orang awal saya pen cenglo kapre sayang beng tadi kacing thur ji bila somat haksi Monsam lapen kacing thur haksi pini la somai bangke ibi lapen yo morta kote bije tuma kapre sayang dek bahan la haji pini la irrigation mechanical irin pini guna lapen haijan bukulia ada long lada Labangso Monsam pen kachingthur amai kapado ahut bang thongkep sosia bang pu bang phiatum kapre ka song pen chi usi BJP asong along chipa ogdunno Volongko majipen Velson Terang Karbiang Long Live